Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kembali bersama saya Khairullah Al-Basri di Pelanta Amkut Channel dalam Sekilas Info. Kali ini saya mengajak Anda semua untuk mengenali sedikit tentang pemula, pengasas atau peneroka kota Kuala Lumpur, Malaysia. Sebelum itu silakan di subscribe dulu dan kemudian ditekan pula tombol loncengnya agar tidak ketinggalan untuk info-info yang berikutnya. Kemudian di like atau di share silakan. Oke bro, kita lanjut. Selama ini ahli sejarah Malaysia berpendapat bahwa Yap Ah Loy, seorang kapiten Cina, adalah pengasas kota Kuala Lumpur ini. Namun akhir-akhir ini bermunculan bantahan baik dari orang Melayu sendiri maupun dari ahli sejarah yang bukan orang Melayu, seperti pakar sejarah Tan Sri Khoo Kai Kim, Abdul Razak Lubis, dan lain-lain. Ada 3 nama yang disebut sebagai orang yang membuka atau menerokai Kuala Lumpur. Pertama Yap Ah Loy, kedua Raja Abdullah, dan yang ketiga Sultan Puasa. Abdul Razak Lubis dalam bukunya Sultan Puasa Founder of Kuala Lumpur menulis bahwa Sultan Puasa yang membawa Yap Ah Loy ke Kuala Lumpur untuk memajukan pertambangan biji timah. Peranan dan pengaruh Sultan Puasa sangatlah penting ketika itu. Ia sekaligus menolak penamaan Yap Ah Loy atau Raja Abdullah yang tidak cukup bukti yang kuat untuk pengasas ibu negara Malaysia. Ahli sejarah Tan Sri Khoo Kai Kim mengatakan bahwa Sultan Puasa datang lebih awal ke Kuala Lumpur dibandingkan dengan Yap Ah Loy. Maka Sultan Puasa merupakan orang yang layak dianggap sebagai pembuka Kuala Lumpur dan bukannya Yap Ah Loy maupun Raja Abdullah. Hiu Siu adalah kapiten Cina Kuala Lumpur pertama dengan sokongan Sultan Puasa yang merupakan orang kaya Mandailing pada ketika itu. Mana mungkin Yap Ah Loy akan membuka Kuala Lumpur sedangkan Yap Ah Loy sendiri adalah kapiten Cina yang ketiga. Sebelum aktivitas perlombongan biji timah dijalankan di Kuala Lumpur, orang-orang Mandailing telah membina penempatan di sekitar Sungai Gombak dan Sungai Kelang, kata Khoo Kai Kim. Nama Kuala Lumpur menurut Khoo Kai Kim diambil dari sebatang sungai bernama Sungai Lumpur. Namun nama sungai tersebut ditukar kepada Sungai Gombak pada tahun 1875. Jika tahun 1875 nama Sungai Lumpur ditukar dengan nama Sungai Gombak, berarti orang Minang lebih awal lagi dari orang Mandailing. Sebab perkataan Gombak itu sendiri merujuk atau diambil dari nama sebuah bukit di Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat, yaitu Bukit Gombak. Bab ini akan kita bincang atau kita bahas di lain kesempatan bro. Yap Ah Loy digulingkan dan diturunkan daripada tahta sebagai pengasas Kuala Lumpur, kemudian diangkat dan dicalonkan Raja Abdullah. Tetapi tidak ada bukti yang kuat sebagai sokongan untuk Raja Abdullah. Makanya Sultan Puasa lebih layak sebagai pengasas Kuala Lumpur. Pentadbiran secara tidak langsung yang diamalkan oleh raja-raja dan pembesar-pembesar pada masa tersebut telah meluaskan pengaruh Sultan Puasa di kalangan orang Mandailing. Sebagai ketua, beliau bertanggung jawab mentadbir dan memastikan tiada kekacauan yang timbul di kalangan orang Mandailing serta akur pada perintah raja, kata Khoo Kai Kim. Mengikut catatan Mandailing pula, di akhir hayat Sultan Puasa telah menetap di Kampung Rawa, Jalan Melayu sekarang, sebelum berpindah ke Jalan Coket. Sultan Puasa yang terkenal sebagai pedagang timah meninggal dunia pada tahun 1905 dan dikebumikan di tanah kuburan Islam di Jalan Ampang. Untuk kita ketahui, sebenarnya kata Kuala Lumpur itu berasal dari pertemuan Sungai Gombak dengan Sungai Kelang, tepatnya di tapak Masjid Jami sekarang itu. Dari catatan lain kita temukan bahwa di tapak Masjid Jami sekarang itu dulu ada kedai nasi yang punya Sultan Puasa sendiri, di mana kedai nasi itu masakan khas Minang, masakan Padang, dan Raja Abdullah selalu makan di sana. Kalau Raja Abdullah berangkat dari Kelang mau ke Ampang, beliau akan singgah makan dulu di restoran atau di kedai nasi Sultan Puasa itu.
Oke bro, terima kasih atas tontonan videonya.